Wa sfuma fitu minute o te anele tu laiva se malitato pol kalame fa pitole nei vaengo le fiafi no fon fa soa ma se tasi o tamali o le tato o tuno e le tau fa iloina ya le tele on sao a mese fo ilana o nanga mo le tato o tuno a le ngata mo Samoa a o le Pasifika atoa i nei lava i tamaki makodo po i nei fo i te roa ya tau fa iloi fo i ya nisi o anga va a mese fo ilona sao ya ile tautuaino le tatu o tunu o loa lala ma papa au New Zealand nei le avatele lama le whaaloalo te tauai ya ai a maute tu lima ma whaatalo whaatu ya le fitalenga ya Seumanu ya Simon Matafai ile nei foi vahenga o le tatu por kalame ma lor soi fo manuia i la fitalenga ma lor tawata ile nei fiafi ya whaafitai lava i lau tō wha tō le manino a kape le au pepe whaafitai fo i le ofisa mamalu PMN Samoa le sunga le whaafengenga me se pesta to filau ia me se ia le sa po awi matangi le tau vaenga atoa ia whaafera ia tu malangang whaarwalo Samoa whaasausanga le nei tu la fiafi ma lore soi fo maua langi ma whaafitai lava mo le avanoa. Ia o le nganga lava le tasi lau fitalenga ia vai ane fo ia malu fa le nganu a tasi lua ia ile so fa manu malo le tatu li isu ge viso ile ne fiafi ia fio mai matala mai a ole sia matou fa a fa le o nei ia ila u fionga ile ne foi vai ngole fiafi ia le tua mo lava le vinga ma le fa aftai le tua wa ta fe rai no manu pe ia upu mai se ia le fa funga anga pa ia le atunu ia whaaftai atua i le au whangaroinga tofi le atua Samoa i ona tūlanga whaarupe ia au te lea o i tau sā whainga wa Samoa o le i eivivia o le fue lawe lawe ia ai whaatalo whaatu pei ona e saunoa i le swafo i su le swafo e siri swafo umanawa ia whaaftai lava mo le nei lau lau māturu fie wa tāwhiroa i ai ia awa fo inisi o whaamoemoenga lo alo manei i le tato community vi le to ma lo vavtai i lo ftelenga Seumanu i le ne fe ata tele ia nga i le ano fanle o le fuafuanga fo ia mesile unga au te fa mo le ne fe lo ftelenga Seumanu na wa fe tua la ngola o fionga fai singa pisi ia o nanga services in our community o me lo ftelenga Seumanu ia me se fo tau ino tatu tunu wale ngata o lo la utopi tunu le tu sifo o saute ya o sa jala sei I au kilani nei o mai lo ftelenga ia vai ane na vale fa fsidi la to fa ia po la sunga foi le fa sala la le nei tu la fiafi ia lo manuia lava me uma e moni e upo le pese fitu le mato I kalisia ua ma nainga ma le lei me uma le lofa le tua ia o te tari tonu e o tato au maui le nei atunu e tato te saini malo ai manino tatou te fina wai ma songa ia wase ai mo le tatou tanu ia o le ala lea po ata leni po le ase fatau wa ia e o le ola o foina atu ia mo le tua me se upu fai ia nisi o vaenga tatou te fina wai ia wase fa le lenga atini mo le tatou tanu ia ai me se o le tautua I le e kalisia tatou ainga ia tama fai pea ia o mahua le ola mane maros ia fa mo le ngango le ri mananga fa rado mano fa lo ftelenga Seumanu le o manino ia o la va manuia lo ftelenga ia va ne fo ile tawa suina o le tautua mo le atuno mo le fofuanga ai me se fo ile tapen penanga o lo ia ile te minei mo le fainga palota I lo ftelenga Seumanu se e fa manino ile atuno se tanga I mo se fa manino ale vai liulia o le lava ya no le tele o le fenga palota mo le pule no o tuna o au kilani fenga palota mo sui o le tumalo ine au kilani se ta se atu se fa manino o le ale me le nei mo le licensing board trust le wata walete si au fo e a wan tau sinionga le mo le fenga palota lo alo te tato tunu le la te tamo e mai e manisi o tato sui ia mo le portage licensing trust se fa manino fa mo le Seumanu in easy terms ia me se foi se fa manino nga mo le tunu o le le board po le fo isia fenga palota ise mai inisi vai ngolo te pisa fenga palota nei vai
Very nice. Malo whaftai. Mana ia le whisiri. O te taritono o se lau matango fia lea e whaamanino a tiri ai ma to e whangu atu ai le tātua tinu le tāua le tātua pālota. E le o le pālota tele mo le pālimene po le mālo tele i le ro in Wellingtone po le atunu ato Aotearoa. Le o le tausanga fau le nā whamoimoi. A o le tātou pālota lo whaia nei whaaloto i whali. Ia o le tātou a ai tele i nei i Aukilani. Wā se e whala le whamoimoe. Mua pe o nei saunoa o le pule no. O ai e anga waa e taita ia le tātou a ai tele o Aukilani. Pe tātou toe tō manatu. Le fionga ia whanana e Feso Collins. Le sa tau mawhai i lea Nofoa. Tele fo e nisi o tamari. Sunga ia Reverend Wisifiri Unasa. Sa tau mawhai foi. Te vai atu lo i ere sui Samoa Ted Johnston. O le ali ilo ia. No tau mawhai te minei. O le tamaita i maoli Karen Leone. O lo tau mawhai i lea a tō whinga po lea fo i taita ingo tātou at a tele Nofoa. O le lona lua ni vase e wha. Pe o ne saunoa o councillors po pule no po faipule. A i tū mano. Mani. Le mātū saute se sifo masasae e toa luas furu lātou. Lātou te upongi ina le wha moe a le pule no. Lona tolu o pito no. E luas furu tasi pito no a Aukilani wa vai ai Aukilani a toa. Mani. E fua la i le toa tele o lea pito no le whainu mera le Nofoa po o Nofoa i Ausia. Pe to ono, to fitu to valu foi. E fua lava i le whainu mera o wha maumanga. E fitu la i a mātou le whau. Aukilani o ngā tonu ma anga i le sisifo. Lona whala. Last but not least, le taua lunga o tātou pālota. Pea e sila foi i le pepa pālota. E iei nisi pito nuu, e iei le pālota whapitoa mo le whaalaputoponga taua o le trust. O le whaalaputoponga lea, lātou te pūlea, le whaatauina, o le awa se tulo, o le ai mese foi whaalai sene ina o le awa. Ma masini ia, taua le poki machine, Ke lanu ia ele masani ta o e fasa tai kali sia e Tai longa fai tupe. Tai longa fai tupe. E te le ani se fi ai. Ai ona lai fa tu la fonoina i nisi pito no. O le mafo angalena e te le va ai le telo fale o loa e fa tauina ai ia le ava. Mani. Fa te taingo Avondale. Ia. Pe tasi a le fale o loa e mau e le awa. Avondale a toa lawa. Wow. Ai pea e ngai i mangele, se whatetai. Ia. Toi titi a turi manu uma. Se tu loa ia le nano ona e le eise lato trust. E le eise lato whaalaptu potonga whaale tu la fono. Nā te pūlea o ai e tataona a whaatawina ma whaatangaina whaalai senina. Malanganga whaarana. O te langona le whaafetai le nei fia lau ftelenga Seumanu. E le tau silu atu lenga o walua fo i lau oe au nanga e le ngata lau vaenga i sa e tā ua. Seumanu o le wa e tā ua le tā ua o le ala vaa lea po o le trust lea. Le wa e le fo e si a au ai ia a wa fo i so sao ia i upo fai e ala lea i le laisene ia ma le whaatanga ina o laisene ia ma le whaatala noa ina o tū la fono e ono ta onto ai le trust lea. I laua fionga i sofina ngalo waloa tausanga ia tātou tala noa fo i pepa whamtalanga e le tau vaia ni Pasifika po ni Samoa i le trust lea. E lau fitalinga Seumanu lewa e mai ona e tā ua i la o tau fo i tū a ai ia e whaititia i tū le ava malos.
O le se mafuanga na esi au e te fia au wai le tausinionga lea, a me se lava le trust lea. I se mafuanga lau whio ngafi. Aftai dawa mo le avanoa. O le mato pito nuu, pei ona e sao noa i le whau local board, sao iei i le paia inga mua lava i le lua fesuru tolu. I le lua fesuru ono. Teimi le ua mai ale paia inga, le urua i paia inga lua fesuru. Teimi le ua tu whaatasi e ia councils uma au kilani, ina ia vea ma council e tas, le super city. Ia o le nāwai teimi o se ao onga le lei mo au. Ona sa o na le luas furu whao tausanga le teimi le nā. Te le la le sona wha le pūlenga, governance skills, Samoa i le nāwai teimi ma o onga le lei. Mani. O la i le nisi o la sanga pe ona avea au teimi nei ma taitai fono o le demographic panel mo Pasifika. E ese mai la le fono lea po le komiti Pasifika mo au kilani atoa. Yeah. Ona e fausia ina i to tono le council. Oh, okay. Ma e whiriwhiria foi e le meia. Ma e tele apalai. Pe fia se lau apalai. Aina o le se fululua sui. Pasifika e whiriwhiria mo tausanga e tonu. Ia leo mai a tula le paia ina nei. Sa vea o ma a taitai fono. Mani. O le teimila nei e ne mawhaina o toita moe i se isi komiti po le local board. Yeah, mani. Ona lai o te fuafua te toi alu mo le isi tolu tausanga i le panel. Mani. Oh, okay. Pau wala le board lai avano mo taita o le licensing trust. Oh, okay. Ona e le o lalo le council o le independent entity fo elea. E tuto o tasi. Ai paua e whaifa atasi le lato tu la palota. Ma le tato palota whaaloto i whale. A o le mafu anga tele lava. E o le vaenga leo te po se anava tau o te tau mawhaia teimi uma. Ina ia iei se tato sui. So o se mea. Mani. E ta tau ona iei se sui Pasifika. I so se pūlenga i nei New Zealand. Ai mise lava Nofoa i e whaatino ina whai unga whai. Lia lava. The highest of boards in governance. Po le community, po le corporate, po le government, local government, central. Philanthropy, po o licensing trusts. Pe a le aini tātou sui, e le ai fwoi se tātou leo. O lewa na tātou iei nei New Zealand. Nai o mātua malanga mai 70s. Lewa tātou tamawhai 50s, 60s, 70s, vai teimi dawn raids. Te le tātou sao le nei atanu. O le vaenga tāua le board le. O polo fiti umalawa. E toi foi le community. Pei a le loto. Mani. E le lottery fund. E moa mai polo fiti uma. I vaenga le lai fifi le loto i aso lunu mastona. E toi foi, e toi apalai mai a whala putonga. Ma polo kalame wha le community. E toi foi a vaenga se leni fisoswani lato polo kalame. How so? How so? Le se whati te inga fo ile le lau fitelenga Seumanu mo le au whaafonga. Mali, wau te lon mo kua milionga me e sau mai loto. Yes, that's right. Miliona. Whataita inga la mo le licensing trust. E ia onga le mato pitonu. Sa mo o mia fisoswani mo le lato swimming pool. Oh, wow. Mana tua lao le swimming pool e le lua feta la se vanga nao le swimming pool warehouse. I le te mirki smas. Yeah. Ta mai e whiula e toi. Whatu mur whanga au. Whai ane whanga le tunu. A o ngalu wenga te tele. Polo keti la popo. Polo keti la popo. O itua inga polo keti la ia. E mo mia e le apalai a mātou. O pito nuu, tau te apalai e mo mea laiti pe o tai luafe, tai limafe. Yes. Whai e tau tālonga. Polo kalame. Polo kalame whamarastino. Se tōringa.
A o talo sanga mo Vans. Talo sanga po o faisi tō ngā luenga whaale kālisia. E mawhaina tātou whai pāanga e. O i tuainga apalaila e au mai I ruma o le licensing trust. Pea whaila leo Iese Samoa I le pūlenga lea. E wa'ai apalai. Ona o le talamoni rawa. Se au te wa'ai. E toi fo inisi o polo fiti ia po o vaenga sereni. I tātou tangata. Sa au fesiri sa au fo I po le ase pasene. O apalai o loo talia ina I lato. Ma whaatupe ina I lato. O le tali mai le ofisa. E le tele. Wow. Wa whaima tele o nisi atono. Me se tangata Europa o lato masani. O foi whaala potonga Asia. O lato masani foi. Wa whailato apalai. Ia ai whawhawhia tātou. O lea tātou whaapea lea e tangi e tātou lima. Pe tātou te taumawhai nisi ala ngā oa ma nisi awala. Whaamā venga I mō nei o tātou tangata. O le mafuanga lea. Malo oka. Ia whawhitai lau whitalinga. Manino vaenga te tasi peo na tā ua. Whawhitai fo I le ilo I longa fo I lea. Ina ia whawhaingo fia no tātou whi malamalama e. A me se le whaasola nei fiafi. O le aunga ia o au te o le wha moe moe. A me se le tātou no fon whaasoa. Ina ia malamalama. Ia alo ma whanau a me se fo ia o tātou mātua. Ia I le tūlanga lea. O le ua mātou manino lau whitalinga Seumanu. E pe ia tangia maila I trust ngai. Ia mese lava le licensing trust. E au noa ma se Pasifika po ni sui Samoa. O lono winga voila. E le langona I latou. Pe malama fo I latou. I tu ai ngā polo keti o lo tau mawhai atu ai talo sanga I a whaatino. O le lava. Ma lo lava whaftai. E ieni si pito nuku I e lato. E ie fo I a lato licensing trust pe o worry. Mani. I nei au ki lani saute o I tū sasai o Mount Wellington. Ia e fo I la nisi sui o lo o lato tau mawhai fo I lea whaalanga mai. Ai au te moli maua mo mātou I le West po o Avondale, Rosebank, Waterview, Blockhouse Bay, manisi vaianga Mount Albert. O le urua I Samoa sa iei I le teimi rua fesuru ono o lo tuafine ia sua Cleara Matafai. Fale tua lo uso matua ia Seumanu Isaiah. Le sa nonofo I le area le o New Zealand. Le tua ailia. O le si ese senga fo I lea. E tatau ona e alala. I tono le area. That's right. Pito no you don't have to. Pito no local board you can live anywhere. Malilo. Ai te mawhai ana tamoe. A ole taatia ina o tula fono lea must be in the area. Okay. E tauna lala. Tauna lala I tono le no e lai te tamoe ai. Ole uso ia Marcus Hamosa. Tas fo e o atali I sunga whawhinga inga ia a Sora a Musa ma le whalitua. O le urua I fo I Samoa I mātou I Avondale. Ia o le uso fo I la leo ma ngā lurue whaatas. Ia ina ia ma o fo I si uso mai savai. E to alua I maua I le. Le motele sa la fai. Fai masui le motutele. Ia, mani. Ia peo le nganga lea ina ia maua ia nisi whapoponga. Ia e fai nice mal po le hanganga lea a tonu e wa ai mai tupulanga ia nisi o au ngā tupulanga lo o tupu ai ia ma fai mai lo I mo I lato ia pe a fai o ma fai e vaenga lea e ma fai fo ia vai le sime whaingatale ti amen Whaftai. Seumanu o la o tō au waa lea pe o nei tō laulauina o le uso fo ia a Mosa Marcus Tulou tēnā ne fo ia se tasi o mawhine ia Catherine Farmer. Ai mole laulaua ia o whai unga mole trust lea. E tō fia la tō e tauano tō fia n fōna nei. Ia e mō mātou area e tō pitunu. Tō lua Nofoa. Okay. No winga e tolua e tise pea e fina ngalo iai. E leo ia lau puata mawhainga I le ai ata tau whaate mukalas.
Ia ole pauale tua lalo ia whaatino le pārota. Ia awana I mau I lunga le pusa isa po lai Po lai pala pusa meni. po lai upala pusa meni. Vai ane ie o le o lau sau nanga le tulanga le a le vai aso ni lau fteling Seumanu ia me se fu fanga solongo nei masina o lo matu tam fai pe se fa tala noa lo o to mamanu o lo to si a wale nei to sinionga I fuanga me se fainga palo to lo fanga solo le sa o sila o le stats ia po foi numero na ma ua mai le tatu au nanga le vai aso na tene fai asina ma lalo o le pasene o tangata paluta ai se hala o vionga le tupu nei mea a lo fai pea I tausanga uma I mean I terms le nei mea o le fainga paluta le foi o to sumai se longo le atunu I le tau o le paluta lea au le tau te pisa o le paluta foi lea isi atunu Lera. o la sa noanga I le tūlanga lea ma se I lui ai foi le tatu o tunu I le paluta Sa o le leia. Ia o le masani lava o palota ia o le tolu sulu pasene lava le atoa anga o tangata e whaatino latu palota. No na winga pe ato se fulu I te tonu se potu na le to tonu a palota. Ai to fitu rai tu ne momoe. Ere o whaataua ina, se tu nau. O le teimina nei pe na o le se fulu anga e le dua sulu pasene. Ere I au sia le tolu sulu pasene pe ona masani. O le lau lava va ai lea tūlanga. E le o lava le education. yes E le o lava le whailoa ina. O le tāua o whaatemu kalasi to tonu a o aonga. E le pe o Amerika. E a o lava civics education. E a o le anava tau po le whaavai le constitution a Amerika. E whaatau loto ina e tamaiti. E whai lato pālota mo le prestene o lato vasenga. E whai mea student council. E a mata lava mai tamaiti talavau. ia onga kolisi Onga, that's correct. O tu lava university Correct. o masani ai lava Masani e lava. Whaatino ai le anganga whaatemu kalas. O le contest of ideas. O le tauma whaina I a whinau. I se awala e manuia I tātou uma. I le awala e moni ma ami o tonu ai whai ma le loto malie po le loto mama. You know, you can do it without any prejudice. yes O le vaenga lea lo wha moe e le tele o tangata ia e masani na o te tonu o tūlanga ia po tō whinga ia. Lai wha moe halato ina ia tātou tūle moe pēr. Lai wha moe halato ia ngalo pēr ia tātou le tāua le tāua o le pārota. Ai sea, ona pēr whai e whawhangu ina le tō tele o tātou e le o tau mawhai le tūlanga ma whaola le whataua ina o tātou ai ata tau whaatemu kalas. Ma tua te le lava le leo a tangata Pasifika, tangata atunu ese. Pe iau de pālota tele ale na te anei. yeah mani Miliona tangata ele I pālota. Ai peana pālota lato. E te le lava le se senga. Ia I le whai unga pe o le nā pālota. yeah Tato vai nei Samoa. mani Tō tele lava tangata o tau mawhai lato ai ata tau. Whaatemu kalasi. Ia o le ngangala le nā pe o na tātala noa le nea fiafi. Samoa le atu no pele. Ia whamaruru atu fo e le whaatau anau atu se tūlanga I le nei tūla fiafi. Nā o se vaenga lava e tū atu iau au tawha. Le nganga whaaloalo whaataua le nei whaamoe moe. Po o ai lava, po o I whea lava I nei I au kilani. Ia ai a whaatino ma whaataua ai sea. Awa e tāua ia le suinga. E tāua ia whai unga whai. Mea uma lava mai tātou la pisi se tu lou. A wala whale ia o paka. So se mea. E wha moe I le pālota nei.
Mana ia malo whaftai ia I lau whatalinga Seumanu ia vaiane. Ai le I lam whai ulta whatatanoanga le ne fiafi Seumanu. O le te tā ua mana ia o nei manatu ia e whaalia tulanga lea I le tulanga ta wa o ina ina ia masani. When it becomes a pattern, it's hard to get rid of. Right? Ia le te sau no le tulanga nea I le education o I le mea whaatino ino palota ina ia masani. No whatalinga. O le fo ite mai tau o nei New Zealand to tele tato Pasifika. O tatou Samoa le ngana lona lua le nai te tonu au kilani nei. Le lona tolu ia o te roa atoa. Vai ane tu loni si o uso a Pasifika. Amen. O le ase so fo ita o fi ele o lava ea le tui ma le faa mala maina. O le tau o vaenga nei o palo te whaitu malo ma le tau o ila tau e tu lai mai. O lava ea le anga I tua o se wha maamala manga o vaenga ni. Mo tatu tangata Samoa for an example. A mese ale tatu ngangana lava ia. Ina ia malama. O lava ea le tulanga lea lau whatalinga Seumanu. O le vaenga le wa e taua tōtō marino o se ngaluenga sa mato tamawhai ai I le ngaluenga wha panel. Demographic panel le Komiti Pasifika dea mo le council. Le sa au tai whanau ai. Ia, mane. Sa mato tamawhai ai ungai. I to tonu le council ina ia wha o ngā ia tātou tangata Samoa ina ia wha le diuina ia le tele o pepa. Ina ia whaia ia polokalame wha pitoa I nunga ala leo pe o le PMN Samoa. Ia manisi foi I ei foi nisi o whanotanga ia whai to tonu community. Manatua o tātou moni rava o whaasalaunga ma le tamu whainga lunga o le upenga ta whainai. Ai tāua lava le face to face. Ia, mali. Whaatino ina o whanotanga. Le savalia foi o ekalisia. Whaalaputupotonga ese mafutanga ese. O le vaenga la leo matu tauma whaia u ngai le tau sangaria e tolu talu ai. Le whatua mai ana I le paia inga. Ma o se tasi o fua le lei. O ali mai. E via I le tua. O le tausanga nei o vaaia. Le numera Pito City. Ona te re I Suita Moe. Pasifika. Oh, yes. City le lua se lau, I think. Yeah. All across. All across Aukinani. Yes. O le record la. Tala whaasoro pito. Ona matu to manatu re pe aise au. Wa a mata. Ona fia tatu tangata e si lato a au. Yeah. Ia vea lato mau tatou leo. I to tonu o ia whaalaptu putonga. Po le pulenga ma le pulenga. Ia a o le nganga lava ia le ngai luma. Mo o mia pea le tele o le soswani. Tatou ngā lulue whaatasi ma le au whaasala lau. Ai tatou ngā lulue whaatasi ma e kalisia. Mali lo. Ona e ese a tatou o se ona watale le lei Samoa. O le kalisia le ki. O le au wala lea. Pea e maua lava tai o na e kalisia. Le ainga sa le vi au auna le tua. O ina fo I. O ina fo I. Mau ele mau poponga mali. That's right. Whaafengo fie. Whaafengo fie, maua sina avano ia sa. O nea so tōna e monisi e kalisia. E unga ia I tatou polkalame ia. Ia maua whaaloto tele ina I tatou. Whaatino tatou ngā luenga. Mo se manuia I le lumanai. Manai. Ma lo whaftai Seumanu ona manatu tatu taimi. Whaftai fo I mo le. O maua e fo I. O ia o le tāua I o tatou whaasoa. A mese fo I lo mātou tali atu. I lo o tō mamanu. A mese lau whionga manisi o tamali o le tatou tunu. O lo o whaia lava le whaiva le nei. E tau mawhai lava e wha manino ma wha mahala malama le tatou. Au te lengo le tunu le tāua o Nofoanga. Ia po o tūlanga nei, tei whono, ia meisi o whaala potoponga ese nei, whaai tu malo pito nuu, ia maa ai ese tu tonu lava o te roa. Moni lenga ang whaftai, lau whatalenga Seumanu, taulunga ai ta por kalamele nei chef, e te leo polo, tu lau whatalenga, e le tau whaai loina tūlanga nei, e le ngata o tatu tupulanga, i le tu tau musika, ia meisi fo I tau una ina lava o le, ia I tu fo I whaali tu la whono,
o le tauna ina fo'i ma le lui tauina o tupulanga talavou i le tua o aonga. Lau fitalinga. Le sau sila pio na sau no le o tele ia Pasifika o si a au. A wan lava ia le ava meina o le fofuanga pio na il panunta. Le sau sila le tulanga wa iai nei Samoa i tutono au te roa. Wa iai se swinga ia i tupulanga i le si tia o tulanga wa iai tulanga au aonga o taleni maanga vaa. Ia le sau sila i lau fitelinga a mesi foi i o lau fitelinga lo se e mai le Nofoa foi le mo tato Pasifika Festival masani ai la sa o sila fa tai i le tulanga wa iai tupulanga talavou Samoa ma le Pasifika i to tonu Aotearoa mo si tia le tau mawhainga i whaanga tama i sisi ma lo whaftai o le fesiri o le lo ia siri le fesiri ala tō wha e lave fo i ia le fesiri ona e telele fia whaasoa i se manatu e tatou te fia iai a wā fo i le whaafonga anga le atunu ai sa o iai i le whanutanga i le teimi o sola mo le whanau ora o le polokalame leo le malo fisoswani ainga tau ati ai. Mani. O lava ai e matuate le lava le whaale tonu. E moni e iei nisi o le tātou atunu o boa lato se e atu i tūlanga mawarulunga. Nisi o tō whinga, nisi o tāleni o anga wā. E se fo i le tāle ni o tātou tangata Samoa. Moni lava. E tātou te mimita lava i tātou tāleni whaali musika. Mea tālonga. A o le State of the Nation pe atu o whaupu whapena. I le vai teimi le nei ma le tālanoa i social workers ma tangata lo iei. Au nanga i to tono a inga taitas. O te le whaale tonu. Tele a inga lo o tau ati a ema tau mawhai i le taunga tāre soifuanga. O fo i tūlanga wha le soifua ma lorina. O lato whale ma le maruru po le talawhe ngai o whale. Mali. O ngā luenga. O talu mai fo i le koviti. Fia awhi tamiti a onga e le toi fo i a onga. O le toi whaatau a ina le a onga. Nisi fo i o whaitau o le toi lolotu le to tene le tātua tanu. Whainu mera le tusinga ingoa. Census. E alua i lalo tangata tapuai. Ona tātua whaapere poe ai se awa ngalo ai le atua. Ma lotu whaale a inga. Ma le tuspaia. Ma me ia sa tato i ei sa masani sa mo. O le tupuai fo ia taita. Nai o mātua e te alo le ono po le fitu. Le lo. Le lotu. Osu lo le pese whaafo i le vinga le tua. Uma whaile tala to ina. E toi ati ai ai. Whaile tala wha malo si au. Ia peo le maua le ni awa noa. Totol manino. We have a lot of work to do, Samoa. Tātou ngā lulue whatas. A tātou vai fo i le palota. Awa le tātou wha sino lima. Tātou vai o tātou tangata Samoa. Lango. Po le ale vaenga whai e le tāua. A o lo uso le o tula i mai. O lo tua whawhine le o si i le ao. Le lato lima ina ia a vea ma upu po se whai launga wā ia upu whai tono le pitonu. Tātou vai i le anganga leo le Samoa mo Samoa. Ia e pēa whai tātou te wha mua le tua. Malona amia tonu. E wha apopo whai le tua na wha manianga. Ia e pēo se toi wha manatuna le ni tu la fiafi. Ai o lau sunga whai whaftai tau tua. Whaftai whai le whai o le whaiwele lein. Ia o nei vaenga uma tātou te tongi ma uma i lava. Ia vi ia e lava le tua ma manui e se o tātou atunu upele. Malanganga whaaloa. Ia whaftai I lau haftelinga Seumanu nei vaenga o le whiawhi o te loa. Ia kei loa wa tau ono mea fo ina pule no.
Pule no ia ile se temi o iluma ia tau te tala no ma fa soa ia a ofofuanga uma e mai le langi ia ile sil fanga le tatu tama ile langi ia wa fofuanga uma o le fitalenga ia se manu le na ia me se fo ile tau mo fainga ia pe ona si a ai a wa ia le tau va me ina fo i o le laulawa fono e le ngata i leo i la tau lo tau fituli i le tau sinionga mo le licensing trust i le tatu pito no i le tu sifo ia fatasi manisi o tamali o le tatu tunu pe ona e le fitelenga po le uso fo ia mosa markes a mosa ia malelato o vaa mastasio mafini o le Catherine Farmer ia awa fo i le tau mafainga ia o le tatu licensing board trust mo le lenga mfaftai tatu por kalame piment Samoa fai leo vai ve to manino fai mafonga tau moli o fitelenga ia le ofo sa vea tone bista le fionga le fatonu me se fo le sunga le fafengainga ia sa vea kirika me se ilo tatu mafuta le nei fiafi ma tu te mole tu lenga mfaftai ila fitelenga se manu po lau sunga foi ia ile fai la unga fa mahoni o tatu i kalisia ia tu sai foi male upo fola o te loa ia wa o lo polo wale ai tau te mafutai ioi fa le uso i lungo fe au manga luenga e molinga fa aftai le fef a o manule na ma to pol fala maula lo mulila ma tu te talo ile tu so ifua ia na fa manuanga wa fo ile tau siona a tau sinionga pe ona ye manisu te mali o tatu tuno ni fiafi ia tau lunga mai le ta fa tala noanga ia lo fa anga bomoli ia me se fo ile fa fonga sa mo ta puai malenga fa lo lo ftalenga seman talinga fia longo fa ftai lava i le fa manianga lau to fa to tole manino a kape le apepe ia tu lo na lava pa ia mausa fa le atunu ia fa ftai lava mo le ne aveno auro ia o vi ia ile tua fa ftai fo i le pulenga le to ofisa mamanu to mai langi manuia na o le tua na te fa manuia fa pa ia ina fa ila ina atidio to faiva lo filima Mr. Talin ia wale tau tua ina le atunu sa mo le atunu pele ia fa maruru atu foi maru i poenga pe a fai se fa mtalanga le tau tumali ile nei tu la fiafi ni la foi fonga va pe upu masani ia alo fa anga momoni atu ia nai o matua se woti palawa ma se o manu tapu nai a inga tapu i mai sale longa ma sale aula ia me se ne fionga le sea ia rupena asiata ma malai le kalisia meti Samoa i Greyland o le fitu wao ia me se ne pito no pele Avondale, Rosebank, Waterview, nisi o vaenga Mount Alba me se Blockhouse Bay ia tapua i mai ia o le atama fai ia awa foi le nei fa moi ia vi ia lava le tua fa ftai lava mo le avanoa ia fa manuia tele le tua i le tātua tunu, me se tapua inga mai Samoa si o tātua tunu pene. Ia maulunga lawa vi inga le tua, i so se mea tātou te whaia. Whamanuia tele le tua, lau tua whālo tui le foe, so i fua, ono i su whaftai.